Эбээн норуотун олоҕо-дьаһаҕа инники кэскилэ. Бүгүн Дьокуускайга эбээннэр төрдүс съезтэрэ үлэтин түмүктээтэ. Пленарнай мунньахха эбээн норуотун кэскилин туһунан киэҥ кэпсэтии таҕыста. Маныаха съезд түмүгүнэн эбээннэр республикатааҕы холбоһуктан бэрэссэдээтэлинэн Наталья Сметанина талылынна. Съезд үлэтин туһунан сиһилии Екатерина Аммосова. 2010 сыллаах биэрэпис түмүгүнэн Россия үрдүнэн 22 000 эбээн олорор. Мантан 70 бырыһыана Саха сиригэр баар. Ол эбэтэр күн бүгүн республикаҕа 15 000 эбээн олорор. Кинилэр олохторун-дьаһахтарын дьүүллэһэ, сайдар суолу тобула съезкэ биэһинчи делегат кыттыыны ылар. Делегаттар бэлиэтииллэринэн, быйылгы Арктика сылыгар олох-дьаһах сэргэхсийдэ. 2020 сылга диэри 13 Арктика улууһун кэскилин торумнуур программа бигэргэтилиннэ. Ону олоххо киллэриини сүрүннүүр Государственнай комитет тэрилиннэ. Эппиэтинэс биир органҥа эрэ буолбакка, правительствоҕа уонна баһылыкка эрэ буолбакка, бары бииргэ түмэн түмсэн үлэлиэхтээх. Потом общественный оруола хас да төгүл улаатыахтаах. Үлэ барар, ону тэҥэ араас кыһалҕа күөрэйэн тахсар. Эбээннэр түөлбэлээн олорор улуустарыгар билигин идэлээх үлэһит тиийбэтэ олох сайдыытын туорайдыыр. Итинтэн сиэттэрэн кадр боппуруоһун тупсарыыга үлэ күүһүрүөхтээҕин съезкэ ыйдылар. Өссө биир сытыы өрүт дьиэ-уот тутуута, олорор условияны тупсарыы. Учууталларга, тыа олохтоохторугар дьиэ бэриллэр программа бар. Манна 34 өр сыл хотугу Арктика районнарга үлэлээбит ветераннарбыт, заслуженный дьоннорбут, олор ханнык да программа хатаан хапсыбаттар. Ол вопрос ханаада диһаныбын. Сыыдам сырыылаах табаны иитии эбээннэр төрүт дьарыктара. Билигин республикаҕа 190 тыһыынчаттан тахса таба иитиллэр. Ол эрээри адьырҕа кыыл уонна тыатааҕы мэнээктээһинэ эбээн омук сүрүн баайыгар улахан охсуулаах. Онтон сиэмэх кыыллары бэйэ сууһарыаҕын булт сэбин сэбиргэлин ылаары Дьокуускайынан эргийэргэ тиийэллэр. Быһайын бара сырыттахпына тыатааҕы кэлбитигэр хаалара суох. Ол иһин ол ыһытаан, хаһытаан, ону-маны тыаһатан билиэ билиэппиккэ дылы кутуруктарынан да киирсиэх курдуктар табаларын көмүскээннэр. Сааны атыылаһалларыгар көмөлөһөллөрө буоллар диэн этэбин ол иһин. Холобур кинилэри манна аҕалаһа таабакка, аны ол пырыйы сыарахан. Төһө да олоххо араас уустук өрүт баар буоллар, норуот инникитэ кэскиллээх. Тоҕуһун сыллартан ыла хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар көмүскэллээх буолууларыгар республикаҕа 21 сокуон ылыллан турар. Быйыл көс олохтоох ыал туһунан сокуон барыла Ил Түмэҥҥэ бастакы ааҕыыга көрүллүбүтэ. Өссө биир болҕомто киинигэр турар вопрос хамнаһы үрдэтии, итиэннэ төрүт дьарыгы сайыннарыы. Субсидия боппуруоһугар холобура бу таба иитиитигэр икки төгүл үрдүөхтээх ортотунан хамнас 30 тыһыынчаҕа дылы тиийиэхтээх диэн, онон отто биһи билигин 2015 сыллааҕы бюджет ылыллыан иннинэ бу барыта түмүктэниэхтээх дии саныыбыт. Съезд түмүгүнэн хас да хайысханы хабар быһаарыы оҥоһулунна. Ол иһигэр балыктааһыҥҥа уонна уу ресурсатын туһаныыга сыһыаннаах федеральнай сокуоҥҥа уларытыылары киллэрии, аҕыйах ахсааннаах омуктарга сир учаастагын уһун болдьоххо биэрии, табаны иитиигэ государственнай өйөбүл туһунан федеральнай сокуон барылын оҥоруу туһааннаах докумуоҥҥа сурулунна. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.